Good morning, my dear student. Welcome to my class. Masi amu ekoi online gi class si horasi. Class tin han akoi kari chapter no habida kuina tawkribasi Sinam Krishna Mohan gi kuigi Maitai Nupi haiba kuigi waring duni. Waring si part 1 2 takpa loikre. Huzik waring sigi ahum suba saruk part 3 takpa amuk haugadabani. Duga takribasing aduga nakoina video yenga matamdadi samjinnaraga gyan tananaba pano. Part 1 2 da kuigi Maitai Nupi amagi lukhrabi Maitai Nupi na karamna machasingi mahai masing tamhanba karamna wana hotnadana chaba machet setpa machet hotnaba adudegi mamangaida British na palingay matamda sing tangba matamda Maitai Nupi miyamna amatta oina tholaklaga kuigi man hakoi lamdam asibu kannanaba hotnakiba asida natana hanba Manipur ningtamba manglaba matung 1891 gi matamda Manipurda anuba British ki sasan lakpa matamda Maitai Nupi singna mapuroiba amadi Manipur gi nupa singbu kannanaba utkiba thauna habina singbasing asigi maramda ekoi mathang tawkhre aduna ngasigi oina amu ekoi matek kharadang ngasigi class gi amu ekoi haurasi aduna munna tasilaga adumda khoina khangba ngatani aiba Sinam Krishna Mohan singna Maitai Nupi gi thariba sing asi aina macha khaina na khoida talake gyan tana ekoi tarupa ahing tanglo athengba mina tungkhun hunkraba phawbada choktaraba masabu waba khangdaba saraduna yongkham thakta hayengi kaithin nangnanaba sarei firoi talibi fisabi Maitai Nupi matangsina wahai parengsina kari haiba ahing tanglo athengba mina tungkhun hunkraba athengba ahingi matam mi pumnamakna tumnakhraba matam phawbada choktaraba masabu waba khangdana nonganbadagi chananaba thaknanaba suba nomba imungi kupnom pumnamak tawrabada adubu masado choktharabado adu masabu waba haibase kaisu khangdaba mana saraduna yongkham thakta habidi yongkham thakta habidi kon fi sananabagi dunikwa nafi unarbasu adum yawramgani leinarambasu yawramgani yongkham thakta hayengi kaithin nangnanaba sarei firoi talibi fisabi Maitai Nupi yamu yam suba kanbagi nomba kanbagi haibada imungi kupnom loiraba thenglaba ahing tanglo mi pumnamakna tumnakhraba matamdu phawbada fi sadana hayeng fi adu kaaga mana kaithe khigi fi adu kappa ngamnanabagi damakta hotnariba Maitai Nupi ni habiniko asippa mamalna nongmagi chara leida yadabana tongle tongna mangle mangna yon nomzaman namat mangbana marai bakta oirabi suganbi lairabi fisabi Maitai Nupi habidi man ahing tumdaba makai sajariba fi ado mamal adu mana kaithenda yonthoaba matungda phangpa mamal aduna mahaki nungai thoknaba ahawba chathoknaba natte chara nongkhannaga doribani aduna nongmagi chadabadi yadabanina chara leidaba yadabanina fi ado mana sabada karigumba matamda mangba yawrabasu mamal khajiktang pige haina hairabasu mangba yawrabasu mangna tongle tongna mahana fi ado yonthokta yadi yonthoi nomzaman namat mangbana maraibak oirabi ayamba matamda tongbadagi hena mangbadana magi masaruk oirabi suganbi lairabi fisabi Maitai Nupi ni haina aibana matang asida thai ibirami duna mateksida aibana phongdoklibba wafamsi karino suganbi lairabi fisabi Maitai Nupi singi maraibak amadi makoina hotnajaba adu haiba para asida mayek sengna takle makoina chananaba nongmagi chada yadabanina kariguma matamda tongba yawi mangpatana masaru
ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯡꯕꯇꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯅꯔꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯡꯉꯟ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯀꯥꯗꯥꯔꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯒ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯁꯥꯕ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯤꯠꯅ ꯅꯣꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯨꯂꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯡꯉꯟ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯆꯥꯡꯉꯟ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯊꯤꯀꯥꯗꯥꯔꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯕ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯩ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯍꯦꯃꯟꯗꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯤꯀꯥꯗꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯥꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯀꯜꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅꯗ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯁꯨꯔꯕ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯁꯥꯕ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯤꯠꯅ ꯅꯣꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯨꯂꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯏꯀꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯄꯨꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯁꯥꯕ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯀꯨꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯏꯕꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯉꯥ ꯇꯤꯛꯂꯨꯔꯒ ꯂꯨꯛꯊꯣꯡ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯅꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯅꯪꯅꯕ ꯅꯣꯡꯖꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯄꯔꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯛꯑꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯉꯥ ꯇꯤꯛꯂꯨꯔꯒ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯉꯥꯗꯨ ꯇꯤꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯕꯥꯛ ꯀꯣ ꯂꯨꯊꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 50 60ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯉꯥ ꯇꯤꯛꯂꯨꯔꯒ ꯂꯨꯛꯊꯣꯡ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯀꯣꯛꯊꯛꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯨꯕꯥꯛꯁꯦ ꯊꯨꯡꯒꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯥꯟꯅ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯅꯣꯡꯖꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯅꯣꯡꯖꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯠꯅꯅꯕ ꯌꯣꯜꯍꯧꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯧꯕꯤꯕꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯄꯣꯠꯇꯨꯗ ꯌꯣꯜꯍꯧꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯤ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯑꯟꯗꯔꯂꯥꯏꯟ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯉꯥ ꯇꯤꯛꯂꯨꯔꯒ ꯂꯨꯕꯥꯛꯇꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯨꯡꯒꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯖꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯒꯣꯜꯒꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥꯏꯊꯧꯗ ꯄꯥꯠ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯤꯛꯂꯨꯔꯒ ꯋꯥꯏꯊꯧꯒꯤ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯟꯖꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯛꯅꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯔꯤꯕ ꯃꯄꯣꯠꯇꯣ ꯌꯣꯜꯍꯧꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯗꯣ ꯌꯣꯜꯅꯅꯕ
maduna imung punadoribani maduna macha masugi chana thaknanaba mahai masing tamnanaba hotnagadoribani aduna makhoi angangna kari hairi kanana makhoi bu laknari haibadi kari mata makhoina khanba tawdana makhoina pujariba lubakto maduda yauriba ngasing ado yolaga makhoi amu halakpa haibase sina makhoigi pandani aduna matang sida waithau sagol haibadi karino haidi waithau sagol haibadi waithau pattegi nga tikluraga luthong kokthong nana khoigi khangche setana makhoigi keithenda nga yolhungba nangnanabagi damakta numjin chenduna masinjak talibi meitai nupi singu ubada ang makhoigi matau aduda angangsina makhoibu waithau sagol haina haibani ko aduna masigi parasi khangani mathangi parasi amu yengsi sana thaknaba पोसिंगी ममन्नदी नोमगी हेंगलक्लबा मतमसिदा शुभम चफम खंद्रबी मितई नुपी कया अमना अराप चिंगनुंग मानुंग ताना हाइजिंदुना उखरुल चुराचानपुर कांगपोकपी मोरे फावबा संसिंदुना अफंगबा गारीदा चेंथोक चिंसिन तौदुना ललोन पोट खरा पुरगा वाना हिंगनबा laknaribi maitai nupi matang asidana kari hai aduga amakaktang aina haihawgadabadi hojiki matamdadi aina hanagi paragraph ta supan khiduni lambi thong asi amna nungaire gari na masing khangdana leire ekhoini yowningba mafamda hoji gari macha na mikupta yownanabagi damakta asuki mati gari gi masing hingat khre yowdaba kasin koya gari na yowdaba kasin koya leitre ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯣ 50s 60s ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 70s ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯜꯂꯤꯕ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯀꯔꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯃꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯦꯔꯥꯒ꯭ꯔꯥꯐꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯐꯝ ꯆꯠꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯃꯥꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯆꯦꯡ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯐꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯐꯝ ꯆꯠꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯥꯅꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯥꯅꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ ꯃꯣꯔꯦ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣ ꯑꯐꯪꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯐꯪꯕ ꯇ꯭ꯔꯛꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯐꯪꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯂꯂꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯄꯨꯖꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯜꯂꯨꯔꯒ ꯇꯣꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯗꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯉꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯝꯗ ꯐꯤꯁꯥ ꯂꯣꯟꯁꯥꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯤꯀꯥꯗꯥꯔꯁꯤꯡ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕꯗ ꯀꯨꯂꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯥꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯏꯕꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯎꯠꯂꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯠ 3ꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯁꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ
ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ꯫